أكد CRB. أدنسل يزيد يريشان أسلواي تربعت المزينين هذا القبايل la Jeunesse sportive de Kabylie اسلو تاسيد. وفيما يخص المقابلة تاع اليوم والجمهور الغاضب هذايا، نظن باللي المقابلة تاع اليوم ما يخفالكمش باللي لعبناها مع فريق اسمه شباب بلوزداد، فريق اللي راه domine le championnat national pendant 3 années. الفريق هذا اللي فاز علينا العام اللي فات aller-retour، le cette année فزنا عليه بملعب 20 اوت، واليوم تعادلنا معاه. on est toujours en deuxième place. je pense à mon avis c'est pas une catastrophe. ما كاش اللي ما يحبش يربح المقابلة هذه، donc on a fait tout pour gagner. الله غالب ما جاتش، mais on est toujours deuxième au classement ومازلنا نسعاو باش ان شاء الله on décroche en fin d'année une place au podium. mais ما يخفالكمش ثاني بلي la venue تاعنا حنايا جات dans des circonstances و dans des conditions اللي الجميع كاع يعلمها، les obstacles اللي راهم كاينين jusqu'à présent، le recrutement اللي كان الله غالب ندار، donc on n'avait pas tout le temps باش شغل نبريباريو une équipe نتاع كيما حبينا حنا. on avait trois recrutements في الميركاتو اللي je pense ثاني à mon avis انايا باللي درنا des trois joueurs اللي ils ont apporté le plus. et en fin d'année نديرو le bilan تاعنا ان شاء الله، ونقول les supporters تاع la JSK باللي le club راه بخير، il faut pas s'affoler. وهذه هي par rapport. ثاني نقدر نقول لكم باللي les joueurs actuellement راهم خالصين في le cinquième mois تاعهم، les primes راهم داين كاع les primes تاعهم، قال 5 primes اللي مازال ما توشوهمش. ال personnel خالص، les staffs خالصين، des dettes اللي كنا نتخبطوا فيها من quelques fournisseurs on les a payées، la dette تاع CRL في الميركاتو هدايا on a payé. je pense à mon avis البلاد ما لازمش au bout de 6 mois ولا 8 mois لازم تولي. هذه هي، le football est fait ainsi، الله غالب. donc حنايا بلادم يخمم باش هاد l'équipe ما يكسرهاش، باش هاد l'équipe en fin de saison يدير une bonne préparation avec un bon recrutement اللي يشرف هذا الفريق. mais بنادم واش يقدر يدير كي يجي ويلقى الفريق خلاص avec des licences، 28 licences déjà خلاص كانوا ندارو، on était obligé de libérer quelques joueurs pour pouvoir recruter. donc ما ماشي حاجة قال اللي راه يفيدنا واللي حكمنا الفريق العام الماضي وكان عندنا الوقت في ال recrutement الاخر. اليوم من حقهم يحاسبوني، mais à mon avis شغل il faut pas s'affoler. نستناو la fin de saison، on essaie ان شاء الله d'arracher هاد la deuxième place باذن الله، ما تروحلناش jusqu'à la fin de saison، ونديروا ال bilan تاعنا ومن بعد en fin de saison فيها خير. je pense انا que l'équipe a un problème à domicile déjà par rapport le terrain, par rapport, je ne sais pas, ils ont peut-être un complexe à domicile. تشوفوا l'équipe, elle joue à l'extérieur, elle joue mieux qu'à domicile. Même moi, personnellement, j'arrive pas à comprendre le problème, il se pose à domicile. Et donc les joueurs, ben, ils se sont donnés à fond, donc ما نقدروش نهضروا على les joueurs parce que les joueurs كيما اليوم داروا un faux pas, ils ont gagné des matchs تاني à domicile, ils ont gagné des matchs à l'extérieur. On a parlé. En fin de saison, إن شاء الله, on va faire le point. Il y a des joueurs vraiment les. ما نقدرش دوك نهضر على les joueurs. En fin de saison, vous allez voir. voilà، تسلم سيد يزيد يريشان. ذا شو دينا طاس الحوايج دينا الحقيقة هنا تمزور c'est pas une catastrophe ما يخدم match nul غير la JSK اكو CRB. يند مازال la JSK تطف باش اتوي امكان البوديوم، امكان يسوي البوديوم. يند jusqu'à نخدم المجهود لنا باش انيلي دوي دويسين، donc la deuxième place. يند اين يعني النظام bien sûr. الخلاص les joueurs يناد تواخلصن 5 وقورن بوين les primes يناد نخلص يعني الطلبات تربعت la JSK la CRL. المهم يفقد وذم العالي غف la gestion la JSK. على حساب ليس تيلوفا تدونت اكني وثا ذي la JSK. داشو يسمعنا شي طوح فكرة les joueurs يبغى ديني معناه يناك ودسد ودقرغرة الحساسة كيف غادي يروح على ديني تقرا يقول دك سينايكو اخر ودهدر غارة محسوب غف les joueurs. ومن بعد نخدم le bilan à la fin de l'année دينا هذا ديفين امش اران امك قافلن تيلو فيها كينا. donc voilà.